Kopisanangan sodopon miampai doho Martin Inukim, Kabarai Dusun do tadau ko-14 tulan ko-9. Miririkot kopintalangan dot bajet 2023 i pohoroon koimpuunon do tulan tiso, Koisaan Hotel Malaysia Sabah lumansan kopio'd perintah'd pisompuruan do moningkanan kumaa'd kosusukupan om kasasanangan id Sabah. I ponorikihon dilo, Hafizan Wong, minoboros dot agayo guno dilo montok manalasai pipiro kobolingkaangan it asaru'd otoguang pomorunan dilo kaampai no kakasahon pondikidan waig. Antara sebabnya ialah memang dia, kami diberitahu memang kekurangan bekalan air di Sabah, especially di Kota Kinabalu. Yang kedua, mungkin di Talibung punya itu water plant pun belum siap lagi, jadi supply pun masih belum cukup. Yang macam baru-baru ni hujan pun kita ada mengalami masalah tiada air supply disebabkan paras air sungai lebih tinggi dari itu pambangan, jadi dorang terpaksa shutdown itu water plant untuk mengelak masalah yang lebih mendalam. Tumanud disio, bahagian hotel asansagan dot papalabus kos dit lobi'd ogumu miampai'd momoli'd waig mantad labus montok kogunoon diolo dit mongoiyon id hotel dilo. Suai ko ilo, alansan nogi i Hafizan moi dot perintah kanu'd mongingkuri'd pipiro cukai kohompit suai ko manganjur dot program perintah dit kosudong tu oinsanan pomorunan hotel kakal minggisom mononduli'd ekonomi diolo di nakasau mantad dot pandemik COVID-19. Noboros disio ilo id Kota Kinabalu. Dokumen ngai'd Mahkamah Anak Negeri, MAN, id pointongkop pogun maan wonsoyo tumanud do format digital om pokikiro'd opongo kouvion do toun iti. Karaja ngai dilo uludon dot koupisan surupud komputer pogun papanahon montok popotikid magali'd atagak toi orumbak ot dokumen. Pihak kementerian melalui Jabatan Perkhidmatan Komputer Negeri Sabah mengambil langkah untuk kita mendigitalkan semua dokumen-dokumen, terutama dokumen yang penting di MAN ini dapat kita pelihara dengan sistem ICT kita. Ianya sangat penting untuk kegunaan di masa hadapan. Noboros disio ilo ontok dit rinuba'd magaganu'd kabar di kopongo'd pinopohimagon dit seminar teknologi'd kopoilaan om komunikasi ICT sektor perintah bahagian Segid Serayo id Keningau. I Datu Yakub mumang nogi moi'd oinsanan kukumaraja'd perintah id pogun diti id oinsanan bahagian koilo'd momoguno'd ICT om insan-insan dot kaanu'd popoingkawas surupu kumaa'd mogigion. Lobi'd 30,000 mogigion id koiyonon dot Dewan Undangan Pogun, DUN Bingkur, kaanu kasanangan soira'd 12 tirigid telekomunikasi opongo id koiyonon dilo koimpuunon do toun tiso. I monguhup Menteri Kerja Raya, Datuk Robert Tawik, minoboros dot pamansayan do tirigi nopo dilo nga maya dit roitan do jalinan digital negara, JENDELA, it nokotimpuun ot pamansayan dit koimpuunon do toun baino. Kita berterima kasih kepada pihak Kerajaan Persekutuan Malaysia kerana meluluskan untuk pembinaan menara baru ini supaya liputan komunikasi lebih luas di kawasan daerah Keningau ini dan untuk memudahkan anak-anak kita membuat pembelajaran lah melalui online. Noboros disio iti ontok dit kotombuluyan kumaa id koiyonon pamansayan menara telekomunikasi koiyonon DUN Bingkur id Keningau. Pamansayan 12 menara telekomunikasi dilo papampai'd Kampung Tiga Apin-apin, Kampung Matanoi, Kampung Pangas Ulu, Kampung Takad Baru Apin-apin, Kampung Sungoi Apin-apin, Kampung Kirokot Baru, Kampung Tohan Baru, Kampung Liau Ulu, Kampung Bunga Raya, Kampung Kuangoh, Kampung Tuntumulud om Taman Jaya. Lobi 90,755,000 ringgit zakat harata'd nopuhu maya'd Longkod Zakat Sabah, PZS, miampai zakat pomogojian it bobos ogumu id pomuhuan gisom dit ko-12 tulan ko-9. Koingkason dot asil pomuhuan dilo mantad koimpuunon kopurimanan do tulun ngai, kotinanan korporat om swasta dot mambayar zakat. Pada tahun ini kita, apa ni, menjangkakan kita boleh kutip lebih kurang target kita lah 130 juta macam tu. Setiap-tiap tahun kita ada target lah untuk, apa ni, kutipan ini supaya, apa ni, meningkat lagi. Noboros disio iti id Istana Seri Kinabalu. Kami juga dalam aspek pengurusan tanggungjawab sosial, ada lebih kurang 1,030 peneroka-peneroka Felda di Sahabat, ya, kawasan Sahabat di Lahad Datu, ya, di mana kami membeli buah-buah daripada peneroka-peneroka dan juga membantu peneroka-peneroka daripada aspek sosial. Pinapatahak nogi'd zakat it Malaysian Kuwaiti Investment Corporation Sendirian Berhad, MKIC, nakaanjur id Wisma MUIS, Kota Kinabalu. Ya, kita berharap dengan penyerahan zakat ini, kita dapat membantu melalui Pusat Zakat Majlis Agama Islam Sabah untuk membantu lebih ramai bilangan asnaf untuk mendapat bantuan dan juga memberikan kemudahan-kemudahan yang diperlukan oleh, apa ni, mereka yang memerlukan bantuan. Limo tulun susumikul mantad pogun iti nonuan do biasiswa mantad molohingon tagaid pogun Sabah sabagi'd kookunan om pongunsub do susumikul di tosonong o tangayan mongoput balajaran id Institut Balajaran Takas Suang om Labus Pogun. Kapatahakan dilo pinotunui sondiri dit molohingon tagaid pogun Sabah, Tun Juhar Mahiruddin, id Istana Seri Kinabalu. Menyampaikan anugerah biasiswa kepada lima orang penerima khusus untuk anugerah biasiswa Tuan Yang Terutama pada tahun ini. Dan harapan kita kepada semua penuntut lima orang ini dapat menjaga nama baik kerajaan negeri kerana mereka adalah yang terpilih di antara yang terbaik. I want to do this for my own country and my state to make sure it goes well and, of course, pursue my career and do my best what I can do for the country. Well, definitely I get some experience first, and then I'll come back and definitely serve my country and be the best Malaysian I can be. Titungkap biasiswa TYT diti patahakon kumaa'd susumikul nokoiyonon dit nopili tikid toun mantad po di toun 1982. Koisaan Sayangi Kanak-kanak Sabah, PSKS, papanau mogisusuai program montok monguhup tanganak V40 kopihondot dot koundarangan sikul do tulan ko-12 do toun iti. Ilo kaampai no program panahakan ponguhupan om kogunoon do sumikul it maan papanau id Kota Kinabalu, Likas, Tuaran om Keningau. Seperti yang kita sedia maklum, selepas COVID-19, kan, selepas COVID-19, apa, statistik kemurungan, permasalahan, isu yang timbul, okay, dalam kalangan kanak-kanak, especially kanak-kanak remaja, sama ada di bandar, luar bandar, semakin meningkat, okay, di negeri Sabah. Nokointalang disio iti dit kopongod minoi tombului kapantangan kumaa di sawo di molohingon tagaid pogun, Toh Puan Nurlidah Tan Sri RM Jasni id Istana Seri Kinabalu, kihontolon popointutun PSKS om minomili di Toh Puan sabagi'd ponokomiontong. Id kotombuluyan suai, i kotinanan koonduan usia bogian Kota Kinabalu minangalap nogi di Toh Puan rumikot id program khatam Al-Quran 200 tanak yatim om tahfiz id Kota Kinabalu ontok ko-28 tulan kosiam diti. Seterusnya, kita ada madrasah center Usia Care yang akan kita laksanakan dalam masa terdekat lagi. Di situ nanti pusat untuk kita baca Yasin, pusat untuk penyaluran ilmu, fardu ain, fardu kifayah, sumbangan semua akan dibuat di sana. Karalanod monoguang do koiyonon sandad dit otopot kaanu magalai'd aantakan ot kadaat i kopogoi't kapatayon om korumbak dot koiyonon. Momogompi'd koiyonon sandad, kaanu nogi'd magalai'd kaantakan bagal dot lumpadang om luyud dit monigo. Kawasan-kawasan ini adalah yang berhampiran dengan Crocker Ranch, supaya diberitahu cara memelihara dan memulihara hutan supaya tidak diguna sewenang-wenangnya karena akan mengakibatkan, ya, kepada beberapa perkara yang tidak diingini lah. Antaranya, berlakunya banjir apabila hutan itu ditebang dan sebagainya akan mengubah sistem saliran, saluran sungai itu yang menyebabkan, dan banyak lagi lah. Rinuba' isio dit kopongo do pinopohimagon dit program Jelajah Taklimat om kopokitanan Reserve Biosfera Banjaran Crocker, RBBC, id Kampung Biah, Beaufort. Tumanud disio koiyonon sandad, milo do osiliu do koonuan dot mogigion no koiyonon, lolobi no maya' dit kaparagatan riadah, kotombuluyan om nogi' ponoriukan saintifik. Pongonjuran RBBC diti maan potilombuso' do taman-taman Sabah kumaa'd pipirot no koiyonon, wokon nopo nga' Papar om Ranau, i tingisaman do manahak kopoilaan karait kogunoon manamong koiyonon sandad kumaa'd mogigion. Sokodung kotinanan korporat om swasta agai guno montok manantu'd tabung raha' id walai pongubatan kasasari'd kabagal. Ingisaman dilo agai guno okon nopo ko' monguhup do tulun sumakit di momoguno nga' popoingkaas kopurimanan kogunoon monoluod dot raha'. Setakat ni kalau ikutkan perbincangan ataupun keperluan untuk Sabah, KK secara amnya, pihak Queen kekurangan semua grup bekalan darah lah. So, kita amat mengalu-alukan semua donor, tak kira darah A, B ataupun segala jenis untuk datang menderma. Pada hari ini, saya telah membawa seramai 150 anggota RELA daripada daerah Bandaraya Kota Kinabalu untuk memberi dorongan, sokongan moral dan juga pendermaan darah bagi di mana-mana anggota RELA yang layak untuk menderma darah. Sebab dapat menolong orang yang perlu darah, memandangkan selalu bekalan darah di blood bank di KK ni selalu pun kurang. Jadi kami dari Jabatan Sukarelawan Malaysia, RELA daerah KK ni selalu pun ada terlibat dengan apalah, kempen derma darah. Saya alu-alukan kepada orang ramai, sesiapa saja yang dapat mengikuti program ini atau di Facebook, datanglah beramai-ramai untuk menderma darah. Kita membantu orang yang memerlukan. Kempen nanjur dot walai pongubatan KPJ Specialist miampai'd sokodung walai pongubatan Queen Elizabeth II diti nakaanu minonimung turun 10 piinraha'. Tobpinai kou, ingkaa no kabar Dusun do sodopon baino, tabi' id paganakan Malaysia mantad doho', mati nini Yokim.